Servisu Migrasaun haruka fila ona sidadaun estranjeiru na'in 17 husi territóriu nasionál, tanba uza sala vistu turista hodi halo negósiu iha Timor-Leste. Diresaun Jerál Servisu Migrasaun iha loron Sesta ne'e haruka fila sidadaun hirak ne'e hodi entrega ba Autoridade Migrasaun Indonézia iha Mota-Ain, liuhusi prosesu abandonu voluntáriu iha territóriu nasionál, hafoin hetan kapturasaun husi Komandu PNTL Munisípiu Viqueque, tanba viola lei migrasaun, hodi utiliza vistu turista halo atividade profisionál la ho autorizasaun iha Munisípiu Viqueque. Hafoin ekipa konklui prosesu investigasaun iha sede sentrál Servisu Migrasaun, Komandante Setór Operasaun Servisu Migrasaun, Inspetór Polísia Ernesto Maia, hamutuk ho ekipa halo prosesu tuir artigu 74, junta ho Lei Migrasaun no Azilu, Lei númeru 11 barra tinan 2017, iha loron 24 fulan Maiu, notifika sidadaun hirak ne'e sai husi territóriu nasionál ba nasaun orijinál Indonézia. Nune'e mós Diretór Jerál Servisu Migrasaun, Superintendente Asistente Polísia, Luis Barreto, liuhusi nia aprezentasaun servisu avaliasaun hateten, sidadaun ne'ebé mak uza vistu turista halo negósiu iha Munisípiu Viqueque sira prosesu no sai husi ona territóriu nasionál. Nune'e mós tuir Komandu Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Faustino da Costa hateten, PNTL kaptura sidadaun estranjeiru na'in 17, tanba uza sala vistu turista hodi halo negósiu, tanba ne'e PNTL kaptura hodi entrega ba iha migrasaun hodi prosesa. Emerenciana Pinto, STL News.